Da. Novan Heron, Mielektu. Ah. Okay. Aha. Es ist interessant, mir was Sortpunkte in anstatt auch Vivpunkte in kai male. Per se mi estas tiu heroo, ĉi tiu estas tia heroo kiu timas kokojn. Kaj ĉi tiu estas freneza. Mi pensas ke mi volas esti tiu. Tiu ĉi. Kaj mi pensas ke mi bezonas pli da sano fakte, ĉar se mi estas vampireca, mi tute ne plu havas multe da sano. Kaj mi volas esti vampireca. Do mi devas plibonigi mian sanon. Do mi de tempo al tempo furzas. Ne pri aferoj, sed simple al aferoj. Au al la tuta mondo, mi ne scias. Sed tio okaze mi furzas. Ja, es ist tute same. De tempo a tempo kiam mi saltas, ŝajne mi ne scias ĉu tio faras ion por la ludo aŭ simple estas amuza hazardaĵo. Estas forta glacia fantomo. Pli forte alla cutima tipo. Ok. Mi devis iri en la alia directo. Nu è char tiu iam povas trafi mi. Tra la muro. Tiu qui mi jus mortigis au detruis ne povas trafi tra muroi. Ok, estas ancora cofro. Citia mi rimarcis cun nu amico facte rimarcis antau iam la tempo che fakte oni nomu tiajn aferojn kofroj anstataŭ kestoj laŭ kelkaj vortaroj. Ups, mi eĉ ne legis. Okej, ĝi donas al mi ŝancon. Se mi donas kvaronon de mia mono, ĝi li donos ŝancon malfermi unu el tri kofroj. Unu trio pliĝos kion mi pagis, la aliaj du estas malplenaj. Okej, mi faris tion antaŭe kaj mi malsukcesis, sed mi kredas ke mi tamen akiris ion. Mi ne certas. Nenio estas en tiu. Mi estas stulta, tiel stulta. Jes, nu, tio estas unu maniero por pripensi tiun situacion. Nove. Okej, bone. Ne estas ofte tiaj verdaj fantomoj kiuj kreas rokojn kaj tiel plu. Plej ofte estas tiuj ruĝaj kaj eĉ pli ofte estas tiuj ruĝaj kaj plej ofte estas la bluaj, mi kredas. Eble la bluaj kaj la ruĝaj estas same oftaj, mi ne certas, sed la verda vere estas maloftaj. Mi ne memoras ĉu mi diris verda aŭ verdaj. Okej, mi ankoraŭ ne estas trafita en ĉi tiu iom freneza ĉambro, do mi ĝojas pri tio. Mi kontentas. Okej, li da mono ĉiam estas bonvena, kaj nun mi pensas ke mi ankoraŭ devas trovi ion ĉi tie, ĉu ne? Eble ne. Ok, mi simple iru tien. Oh, se mi ne estas trafita, mi povas havi la kofron en ĉi tiu ĉambro. Mi povas ataki la malamikojn, ĉu ne? Jes. Estas iom freneza ĉambro denove. Ok, mi povas uzi mian sorĉon fakte. Oh, eĉ ne mortis. Nun ja. Maltrafis, mi pensas? Jes. Jen.
Stine. Mortis. Ah, je n'ai plus pouvoir nul. Je m'y t'amène pour la vie maintenant, Venjon. Ok, et blessez-moi, tu iris tout est souvent, tu es tous plus facile. Oh, estas. Et plus colère, tu as. Non, et bien encore, tu as estas fantômes, facte, estas. Alia tipo de fantomo, se ci es pli colera con la ultima versio. Chi jam estas iom colera, mi ciam havas tiun senson. Ĉar ĝi... ĝi... mi dirus... flugegas al mi. De tempo al tempo. Tre rapide flugas. Ok, do mi povas provi denove ne preni damagion. Yes! Nun mia successis. Runon, bone. Por mia casco. Mi ne povas iri supren. Ie ein, do mi ancora devas esti iri pli dextren. La furzai estas tiel stultai. Do la lasta in kelkajn tagojn mi spektas videoj de pri la ludo Heroes of the Storm, sed mi verŝajne ne ludos tiun, ĉar mi iom timas ludi ludojn ne nur kontraŭ aliaj homoj, sed en teamo kun teamanoj kiuj estas veraj homoj, kiujn oni povas kolerigi pro mallerteco je la ludo. Do mi ne ludos tiun ludon verŝajne, krom se mi trovas grupon de amikoj kiuj volas kunludi kun mi. Eble eĉ esperantistoj, sed tamen estas interesa ludo por spekti, ĉar mi mi jam ŝatas tiun genron de ludoj, do Moabo A ludoj estas plurludantaj enretaj arenaj ludoj, mi devas diri, mi supozas. Tio okaze tial mi ŝatas la ludon, kaj ankaŭ pro tio, ke la roluloj en tiu ludo estas venas de diversaj ludoj de Blizzard, kaj mi ŝatas la ludojn de Blizzard. Fakte mi ludis Warcraft kaj Starcraft kaj Diablo, tiuj tri plej grandaj ludaroj de Blizzard en mia infaneco. Do pro tio mi ankoraŭ ŝatas tiujn, kaj lastatempe mi ofte ludas Starcraft 2, do Starcraft 2 kun mia koramiko. Denove tre mallerte, sed ne tre gravas, ĉar ni ambaŭ estas iom mallertaj. Kaj li ne tro koleriĝas. Do en tia situacio ne estas problemo, sed ni ankoraŭ ne aŭdacis ludi ĝin kontraŭ veraj homoj. Eble mi ne atendis, ke ĝi povis fali de tiu platformo. Ok, kutime ĝi haltas je la rando. Nu, ok, bone. Do jes, ni ankoraŭ ne aŭdacas fari tion. Eble ni iom faros tion, sed mi ankoraŭ ne scias. Ok, mi ŝatas ĉi tiun sorĉon, kaj mi povas havi pli da vivo se mi mortigas malamikojn, do tio povas esti bona. Kaj mi estas maldika, mi ne scias, kion tio faras.
Mi sposo che mi vuole sapere chi da sano, chi da sorcio, sorcio e simple. E sta stio un po' pliboni, pliboni, mi ancora ne povas, mi ancora sta stre malforta. Espereble estas nur pro tio che mi plej ofte ne sukcesas al ĉi tiu ludo. Kaj ne pro tio che mi simple estas tre mallerta, mi ne scias. Mi havas la ideon che mi nu kutime ne ludas tro malbone, sed dependas de... Nu, estas relativa demando, mi supozas, dependas de kun kiu oni komparas mi annullaron. No, mi scusa che mi nun iam iras imete suben. Mi povas provi iri al carcero. Ha, bene. Mi nun havas okdek kvin vivpoentoin. No, mi attentu... No, mi havas pli suffice rapide, kvar po kvar novaj vivpoentoj... Oh, mi devis ne du fari tion. Kvar novaj... Oh, jam estas en la karcero. Vivpoentoj por tiu mortigo. Ve. Ah. Venu pli proksimen, dankon. Jes, bone. Ok. Ah. Ah, fe. Ok. Mi iom stultas. Ne. Ah, ne estis facile eviti la kuglojn en tia ĉambro kun la pikoj sube.